Los animales ya están en los lugares de alimentación habituales y miran impacientes a la gente que se acerca. Pronto se dan cuenta de que estos no son los conocidos protectores de dos patas y su desconfianza los hace retirarse dentro del bosque. Se pueden ver ciervos rojos casi en todos los lugares de Bulgaria, ya que su principal población se encuentra en los 4 Balcanes y en los bosques del noreste de Bulgaria. Las hembras, crías y parte de los jóvenes ciervos pasan el invierno en manadas que se deshacen en primavera antes del nacimiento de las crías. Los otros ciervos pasan el invierno y el verano solos o en grupos.